Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sunucu odamızdaki fiber sonlandırma işlemini yapacak olan özel ustamızı görelim. Evet. Bir de Emrullah efendim. fiber sonlandırma işlemini sizlere anlatacağız. Şu an Emre hocam ne yapıyorsunuz? Kaynatma işlemi yapıyoruz. Önce uçları bağladık. Daha sonra Önce uçlarımızı hazırladık. Ondan sonra cihaza bakıyoruz. iki ucun birbirine temas Etmemesi gerekiyor. Emre hocamızın da söylediği gibi iki ucumuzun temas etmemesi lazım. Cihaz bu iki ucu birbirine birleştiriyor zaten kaynatma işlemiyle. Çok ince işçilik bunlar. Yani bu iş öyle basit değil, çok ince bir işçilik istiyor. Yoksa aynı hatayı defalarca tekrarlarsınız. Emre hocam sanki tamamdır. Şu an ne yapıyor? Kaynatma işlemi yapıyor. Ekranda neyi bekliyoruz? Kaynatmasını. Ekrandaki değer kaç olursa olumlu ya da kaç olursa olumsuz. 0, 1 çok iyi değerler. Çok iyi değerler. 002 2 değil 3 ve üzeri tekrar kaynatma işlemi yapabilirsin daha sağlıklı veri için. Şu an Özel hocam ne yapıyorsunuz? Kaynatma yapıyoruz. Yine ek koruyucuları kaynatıyoruz. Evet. Bunlar kaynak yapılan bölgenin zarar görmemesi için yapılan bir işlem. Bu ucu keserken penseyi Bunu yan tutuyoruz penseyi Evet. ki içerisindeki cama fibere zarar vermemek Evet. için. Evet Emre hocam. İlk Görüyorsun. tabakayı kaldırdınız. Görüyoruz şu an. Zaten direkt diğeri üzerindeki cam. Evet. Hassas davranmalıyız. Soyduktan sonra temizliyoruz. Genelde alkolle temizleniyor. Alkol bunlar. ve zaten bu. Evet. Buradaki işlemimiz ne? Emre hocam. Kesme işlemi yapıyoruz. Fazla ucunu. Evet. Dünya standartlarında 15'e getiriyoruz değerini. 15 derece. Değerde zaten makinenin üzerinde gösteriyor. Evet. Bu şekilde cihaza yerleştireceğiz. İki ucumuzu hazırladık. İkinci ucumuzu cihaza yerleştiriyoruz. Zaten Evet. birbirine temas etmemesi gerekiyor. Şu an görüyoruz. İki kılcal damar gibi Cihazımızı kapatıyoruz. kapatıyoruz. Kaynatma işlemini bekliyoruz. Onu kaynatıyor. Kaynattı. Değer oranı 0,00. Evet, şu an 0,0 çok iyi ya. Çok iyi bir değer. Kesme işlemini yaptık. Ama tekrar pensemizle kesme işlemi Yatay bir yapıyoruz. şekilde görüyorsunuz zaten. Evet. Kestikten sonra temizliyoruz. Bu üçüncü mü oluyor? Dördüncü Dört kaynatma oluyor. işlemimiz. Şu an naylonun eridiğine dair koku alıyoruz. Ek Ek koruyucular koruyucu verimiz. eritiliyor üzerinde.
Kaynak yeri koruma almak için. Evet. Şunu tam ortalıyoruz. Ek yerimiz ortaya gelecek şekilde oturtuyoruz ve buraya ısıtma bölgesini alıyoruz. Bu ısıtma bölgesi 250 derece basıyor. 250 derece. Evet. Bu da laylon kokusu gelmesini sağlıyor. Hemen bir arka tarafta da soğutma işlemi Soğutma yapıyor. bölgesi olan bir metal var. Evet. Daha Metal çabuk üzerinde soğuyor. Bu işlem böylece devam ediyor. Sonsuz fibere kadar. Evet arkadaşlar, şu an elimizde 8 kor var. Biz bunların sadece hepsini birleştireceğiz. Bu işlemler bu şekilde devam ediyor. 15 derecede kesiyoruz. Sonra getirip fiber cihazımızda kaynatıyoruz. Daha doğrusu uçları birleştiriyoruz. Ondan sonra kaynatma işlemi. Kaynatma işleminden sonra cihazın bize vermiş olduğu değerlere dikkat ediyoruz. 00001 002 olduğu zaman cihazımız, yani kaynatma işlemimiz iyi bir derecede. 003 olursa bu işlemi tekrar yapmamız gerekiyor. Daha sonra kaynatılan kablomuzu kaynak bölgesine bırakıp ısıtıyoruz. Ondan sonra soğutma işlemini yapıyoruz. Bu işlemler böyle devam edip gidiyor. Evet arkadaşlar, şu an Emrullah hocamız bize fiber sonlandırma sonrasında ışığın testini gerçekleştirme esnasında bize gelişen durumları anlatacak, aktaracak. Evet abi. Gönder gelsin. Evet arkadaşlar, şu anda 4. portun üst kısmı geliyor şu an. Görüyorsunuz ışık. Gönder. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ışık ne kadar net olduğu, nasıl bir şekilde yansıdığını net bir şekilde görebiliyoruz. Yani verilerimiz Bu şekilde transfer, veri alışverişi yapabileceğiz. Arkadaşlar, şu an Emrullah hocamız test ışığından sonra bize kablolar yerleştirme işlemini anlatacak. Evet, sizdeyiz Emrullah hocam. Evet arkadaşlar, gelen fiber hattımızı test ettikten sonra, ışıklarımızı sağlıklı bir şekilde aldıktan sonra switch üzerindeki SFP modülümüzü çıkarıyoruz. SFP modülümüzden patch cord fiber kablosuyla aktarma yapacağız, atlama yapacağız. Uçları çıkardıktan sonra SFP modülümüzü şu şekilde takma işlemi yapıyoruz. Zaten çentikli olduğu için yanlış takma ihtimaliniz yoktur. Bunu dikkatli bir şekilde taktarsanız tık sesi alırsınız. Aldıktan sonra bilin ki zaten sağlıklı bir şekilde Evet. oturmuştur. Bu SFP modülümüzü de switch'e takıyoruz. Tabii görebilirsek şu anda. Switch'e SFP modülümüzü taktık. Diğer karşılığındaki ucu fiber patch portumuzun fiber kısmında ilk birinci portuna takıyoruz. Bu şekilde sistem odasından gelen fiberimizi farklı bir noktada birinci portumuzdan switch'e SFP modülüyle takma işlemini yapıyoruz. Diğer karşılığın ucundaki enerji başlattıktan sonra veri alışverişine başlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Teşekkür ettik Emrullah Biz hocam. teşekkür Sağ olun. ederiz. Evet arkadaşlar, şu an fiber sonlandırma işlemini yaptıktan sonra kablolarımızı kasete yerleştirme işlemini yapıyor Özal Bey. Sizden de yaptığınız işlemi dinleyebilir miyiz? Yerleştiriyoruz. Evet. Böylece yerleştiriyoruz. Daha önce belirlemiş olduğumuz grupları aynı adaptöre gelecek şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. Onun dizaynını yapıyoruz. Evet. Burada mesela mavi alta vermişiz karşısında. Beyaz da üste gelmiş. Neredeymiş mavi? Mavi birinci sırada. Şurada mavi renk. Alıyoruz maviyi. Getiriyoruz.
çorba oldu burası. Mavi. Mavi birinci portun üst bacağına bağlayacağız. Şuraya. Sonra beyaz vermişiz. Pardon, beyazı üste vermişiz. Bunları tabi yazmazsak %100 karışıyor. Şu an yaptığımız gibi olabiliyor. Bazen insanın dalgınlığına gelebilir. Şimdi beyazı bulacağız. Bu gri mi? Beyaz mı? Beyaz şurada beyaz. Şuymuş. Aynen. Beyazı getireceğiz. Birinci portun üstüne. Burada yaptığımız sıralamayı da karşı tarafta da aynı şekilde uygulamanız lazım. Yoksa gelmez. Hiçbir transfer alamazsınız. Zaten switch üzerinde de SFP ışığı yanmaz. Şu anda ben iki korun birleşimiyle bir hat çekmiş oldum. Buradan Evet. istediğiniz veriyi ışık hızında alabilirsiniz. Diğer geri kalan işlemler de devam ediyor. 8 korluk bir kabloda biz bu işi yapacağız. Geri kalan bütün işlemler aynı şekilde devam ediyor. Daha önce sonlandırdığınız ucu burada aynı şekilde sonlandırmanız gerekiyor. Yoksa sinyal alamazsınız.